Apanya sama lu ini? Ini lu aneh amat ini narik pakai sepeda keronjok. Yang penting kan dapat duit, Bang. Bukan begitu, ya, lain sama yang lain aja ketahuan banget terus aja. Orang-orang kayak motor, kayak sepeda. Tahun banget miskin nih jadi jangan namanya kesian gitu, kesian, kesian. Jangan namanya kita nggak bayar kesian. Ini. Apaan ini, Bang? Lihatnya apaan? Duit. Bayaran lu itu. Bayaran saya. Bayaran lu? Kok cuma 500? Tukang ojek 10.000. Dia pakai mesin, dia mau ojek. Lu pakai tenaga doang. Tenaga juga sama aja, Bang. Makanya kan gue bayar. Makanya gue bayar kan. Cocok. Iya kan? Aduh, gua tukang tadi tabok. Maksud gue bales. Aduh. Bales. Kok jadi kiri kanan? Ngapa ngeliat? Tuh, kan. Kok lu pulangin? Saya kagak butuh, Bang. Ini satu penghinaan. Saya tahu abang benci sama anak saya si Samson. Jadi bapaknya yang buat sasaran. Sekarang gue mau nanya sama lu nih. Ini duit lu mau ambil kan nih? Kagak. Bener? Gak. Baik. Pengen tahu ambil. Gua jangan ambil. Jangan juga dulu, Bra. Tawan lu langsung saya. Bra, jangan. Uber. Ya. Balas. Kok lu ambil lagi? Emang apa kalau gua ambil? Aduh, aduh. Ini ditambahin lagi. Maksud gua lu kalau dapat balas apa? Aduh, mau balas, balas kalau gampang. Aduh, enak abang ditampar. Ontong pakai tawa. Aduh. Pakai tawa. Nih satu lagi nih. Oh, satu lagi. Ditampar lagi. Terima kasih. Aduh, gua ditampar. Gua mau dapat.